أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا مثيل له، ولا نظير له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьны сыйлы саламлары болсун барибизге де, я Аллагь. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар этебиз, Аллагь бизин есибиз экенге. Аллагьгъа макътавлар этебиз, Аллагь бизге оьзюн танытгъан экенге. Аллагьгъа макътавлар этебиз, Аллагь бизин янгыз оьзюне ибадат этегенлерден этген экенге. Аллагьгъа макътавлар этебиз, Аллагьу Таала бизин янгыз оьзюне умут этегенлерден этген экенге. Аллагьгъа макътавлар этебиз, Аллагь бизге берген чакъы ниъматлары саялы. Аллагьгъа макътавлар этебиз, янгыз Аллагь тийишли экенге макътавлагъа. Аллагьгъа болсун оьзюне тийишли кепдеги макътавлар. Аллагьгъа болсун арты битмес кепдеги макътавлар. Аллагь бизин этсин, бизин гюнлерибиз битгинче оьзюне макътавлар этип турагъанлардан. Аллагь бизин олайлардан этсин, оьзлер сёзлер булан да, ишлер булан да, юрек булан да Аллагьгъа макътав этегенлерден Аллагь барибизни де этсин, я Аллагь. Къардашларым, барибиз де билебиз, ювукъ болгъан сайын юреклер къаравуллай, ювукъ болгъан сайын юреклер сююнеген сыйлы болгъан Рамазан ай геле тура. Сыйлы болгъан Рамазан ай геле тура. Аллагьдан тилейбиз, Аллагьу Таала бизге шо Рамазан айны берекет булан, саламатлыкъ булан, къатты иманлар булан къуршамагъа Аллагь бизге тавфикъ берсин. Аллагь бизге Рамазан айны гьар яхшылыкълар булан гелтирсин, я Аллагь. Рамазан ай гелгенчеге Рамазан айгъа тавбалар булан гирме Аллагьу Таала насип этсин барибизге де, я Аллагь. Гертиден де, Рамазан ай оьзю сыйлы айдыр, уллу айдыр, Аллагьу Таала оьзюн хас этген башгъа айланы арасында. Гертиден де, Рамазан ай олай айдыр, Аллагьу Таала оьзюне сыйлы болгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны лап да уллу муъжизаты болгъан Къуран каламын йиберген айдыр. Олай айдыр, Аллагьу Таала бизге оьзюне ораза тутмакъны борч этген, Аллагьгъа шюкюр этип. Рамазан айны сыйлылыкълары кёпдюр. О саялы тийишли бола бизге, къардашларым, Рамазан айгъа онгарылмагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню асгьабаларына сююнч бере туруп, сююндюре туруп айта болгъан: «قد جاءكم شهر رمضان». Сизин уьстюгюзге гелди Рамазан ай, берекетли ай. Аллагьу Таала сизге бу айны оразасын борч этген. Гертиден де, бу айда женнетлени къапулары ачыла, жагьаннемни къапулары ябыла. Шайтанлар тутулуп ташлана денгизлеге. Рамазан айны ичинде олай гече бардыр, оьзю бир гече 1000 айдан сыйлы, 1000 айдан артыкъ бола ону ичинде этген амаллар да. Ким Рамазан айны яхшылыгъындан магьрюм къалса, гертиден де шо магьрюм къалгъан адамдыр, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Бир-бир алимлер айта, муна шу гьадис, гьали алда эсгерилген, гетген гьадис, шу аслудур, дей, адамлар Рамазан ай гелгенден бир-бирин къутламакъгъа. Бусурманлар сююнмей боламы? женнетлени къапулары ачылагъангъа? Гюнагьчы адам сююнмей боламы жагьаннемни къапулары ябылагъангъа? Гьакъыллы адам сююнмей боламы бу заман шайтанлар болмайгъанына? Адамлар сююнмей боламы оьзюне ошамайгъан, оьзюне ошайгъан айлар ёкъ ай геле турагъан заманына? Уллу алимлени бириси айта болгъан, салафу салигьлер Аллагьгъа дуа эте болгъан 6 ай, Аллагьу Таала буланы Рамазан айгъа етишдирсин деп. Сонг дагъы да 6 ай булар дуа эте болгъан, Аллагьу Таала буланы Рамазан айын къабул этип алсын деп айтып. Шо кюйде биз де болмагъа тарыкъбыз. Нече ай ювукъ болса да Рамазан айгъа, Аллагьгъа тилеме тарыкъбыз, Аллагьу Таала бизин Рамазан айгъа етишдирсин. Оьзюню рагьмусу булан, савлукъ-саламатлыкъ булан, тавбалар булан ва юрекде иман булан. Къардашларым, Рамазан айы оьзю сыйлы айдыр. Амма тек Рамазан айны сыйлылыгъы тие янгыз Рамазан айны сыйлап болгъанлагъа, Рамазан айгъа онгарылгъанлагъа, Рамазан айны сыйлылыгъын гёргенлеге, англагъанлагъа. Ва Рамазан айда биз, Рамазан ай тюгюлде де, Рамазан айда да биз лап да бек умут этеген зат не затдыр? Аллагьны рагьмусу. Аллагьны рагьмусу. Биз Аллагьны рагьмусун танып къалсакъ, биз Аллагьны рагьмусун билсек, бизге шо тамандыр юреклерибиз Аллагьгъа бакъмакъгъа, къардашларым. Гертиден, Аллагьны рагьмусун адам англатып битирип болмай, санап битирип болмайгъан кюйде рагьмулудур Аллагьу Таала. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню токъташгъан гьадисинде айта: гертиден де Аллагьу Тааланы, إن لله مائة رحمة, гертиден де Аллагьу Тааланы 100 пай рагьмусу бардыр деген. 100 пай рагьмудан Аллагьу Таала бир пайын тюшюргендир ер юзге. Шо бир Аллагьны рагьмусу булан рагьмат юрюледир жинлени арасына, инсанланы арасына, гьайванланы арасына, жан-жаныварны арасына. Шо рагьму булан къыр жанлар, ачувлу жанлар балаларына рагьму этедир. Шо рагьму булан инсанлар бир-бирине рагьму этедир. Шо бир рагьму булан анасы балагъа рагьму этедир. Шо бир рагьму булан къардаш-къурдашлыкъ юрюледир. Шо бир рагьму булан бусурманланы арасында татывлукъ боладыр. Амма тек къалгъан 99 рагьматны буса Аллагьу Таала къыямат гюнге къойгъан дей. Шо 99 рагьмат булан Аллагьу Таала къыямат гюн къуллагъа рагьмат этежек дей. Бу бир рагьмат, бу дюньяда мунчагъы яйылгъан буса, мунча яхшылыкълар бола буса, бу бир рагьматны себебинден 99 рагьматны Аллагьу Тааланы нечик уллу рагьматлар болмагъа тарыкъ, нечик уллу яхшылыкълар болмагъа тарыкъ. Аллагьу Таала бизин этсин оьзю рагьмусун алагъанлардан. Аллагь бизин магьрюм къоймасын оьзюню онча да уллу болгъан рагьматындан. Къардашларым, биз барыбыз да гюнагьчыбыз. Барыбыз да гюнагьгъа батгъанбыз. Бизин гюнагьланы санап битдирип болмай. Гьатта биз олайбыз, бир-бир гюнагьлар бизин арабызда адатгъа гирип къалгъан. Къардашларым, биз Аллагьгъа къайтсакъ, Аллагьдан гечмекликни тилесек, тюз ёлну тангласакъ, Аллагьу Таала гечмей къоймайдыр. Аллагьны рагьмусу шонча да уллудур. Аллагьу Таала ширкден къайры, оьзюне ортакъчы этмекден къайры, къалгъан бары гюнагьланы гечедир, къардашларым, тавба этип къайтса. Тавба этип къайтса, ширк этгенлени де гече Аллагьу Таала. Тавба этип, ширкни къоюп къайтса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Аллагьу Таала айта: يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Гьей мени къулларым, дей Аллагь. Гьей мени къулларым. Оьзлер олай къуллар, оьзлер гюнагьлар эте туруп, оьзлер оьзлеге зулму этген, оьзлер оьзлени Аллагьдан арек этген, оьзлер оьзлени къыйын гьалгъа салгъан гюнагьларын себебинден, шолай къуллагъа айт, дей Аллагьу Таала, айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа: «Гьей мени гюнагьчы къулларым, гьей гюнагьгъа батып къалгъан къуллар, لا تقنطوا من رحمة الله. Сиз Аллагьны рагьмусундан умут уьзмегиз», — дей Аллагьу Таала, айта. Не гюнагь эте бусанг да, не гюнагь этген бусанг да, Аллагьны рагьмусундан умут уьзме. Аллагьны рагьмусундан умут уьзме. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Гертиден де Аллагьу Таала гюнагьланы гечедир барын», — деди. Гертиден, Аллагьу Таала рагьмулудур. Аллагь гечеген Аллагьдыр. Шу Рамазан ай геле турагъан бизге себеп болма тарыкъ, къардашларым, Аллагьны рагьмусун умут этмеге, Аллагьдан къоркъуп башламагъа, юреклерибизни оьлюмге гьазир этмеге, оьзюбюзню къаркъарабыз болсун, жаныбыз болсун, юрегибиз болсун, гьар зат булан Аллагьгъа къайтмагъа. Дюньяда, ер юзюнде болуп турагъан балагьланы, къыйынлыкъланы, оьлюп турагъан чакъы халкъны барыбыз да гёрюп турабыз, къардашларым. Шу бары да зат себеп болма тарыкъ бизге Аллагьны рагьмусун умут этмеге. Гьали къарагъыз, бизин Палестинадагъы бусурман къардашларыбыз нече къыйынлыкъдадыр. Нече пачалыкъ бар, бусурман пачалыкълар. Нече пачалыкъ бар, араб пачалыкълар, нече пачалыкъ бар, оьзлери адилликге деп сёйлейген пачалыкълар. Амма тек бири де бир зат булан кёмек этип болмай. Олар не затгъа умут этмеге тарыкъ? Бир Аллагьны рагьмусуна. Кёмек барда да, ёкъда да гьар заман Аллагьны рагьмусуна умут этмеге тарыкъ. Шоланы къатынлары да, эркеклери де, гиччилери де, уллулары да, барын да гёребиз биз Къуран охуйгъан кююн, Аллагьны рагьмусуна умут этеген кююн. Шолар айта: «Бизге Аллагь таман», — дей. Шо Аллагьны рагьмусундан гелеген затдыр, къардашларым. Шо Аллагьны рагьмусун биз умут этмеге тарыкъбыз. Аллагьны рагьмусун билдиреген гьадислер кёп бардыр, къардашларым. Гьали къарагъыз, Аллагьу Таала гьадисул къудсиде не деп айта: «يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار». Гьей мени къулларым, дей Аллагь айта. Гьей гюнагьчылар деп айтмай, гьей эсгик болгъан деп айтмай, гьей нас халкъ деп айтмай, гьей мени къулларым, дей Аллагьу Таала айта. «إنكم تخطئون بالليل والنهار». Сиз гюнагьлар этесиз, хаталагъа тюшесиз гече де, гюн де, дей. «وأنا أغفر الذنوب جميعا». Мен буса бар гюнагьны гечемен, дей Аллагьу Таала айта. «فاستغفروني أغفر لكم». Сиз тилегиз магъа гечмекликни. Сиз гюнагьланы къоюп магъа къайтыгъыз, дей Аллагь айта. «أغفر لكم». Мен сизге гечемен, дей Аллагь. Аллагь бизин гечмеге гьап-гьазир. Аллагь бизин гечмеге сюе. Бизден къалгъан иш. Биз къалгъанбыз дюньягъа алданып, къардашларым. Биз къалгъанбыз гюнагьлагъа батып, гюнагьлардан чыкъма сюймейген гьалда биз къалгъанбыз. Биз шо гьалдан чыкъма да чыгъып, гюнагьланы къоюп: «Есим сен, Аллагь, гюнагьгъа тюшген къулунгман, сен гечмесенг, гечмеге адам ёкъ, сенден къайры тилемеге бирев де ёкъ, сен гечмесенг», — деп биз къайтсакъ Аллагьгъа, Аллагь гече, къардашларым. Къардашларым, гьали гьар ким ойлашып къарасын. Нечесе, нечесе Рамазан айлар гетип тургъан бизин уьстюбюзден. Рамазан ай гелгени, гетгени бир болуп къалгъан. Шу Рамазан ай да шолай гетмесин. Балики, бу Рамазан ай бизин ахырынчы Рамазан айыбыздыр, къардашларым. О саялы гьар ким ойлашып, гьар Рамазан ай гелген заманда ахырынчысы йимик гёрюп, Аллагьны рагьмусун умут этип, гюнагьланы къоюп, Аллагьгъа къайтайыкъ, къардашларым. Тавбалар этейик. Гертиден де биз тавбалар этип, Аллагьны рагьмусун умут этип, тюз ёлгъа къайтсакъ, тюз ёлгъа къайтсакъ, оьзюбюз гюнагьларыбызгъа мюкюр сама болсакъ, Аллагь бизге, оьзюбюзге де, бусурман умматгъа да тынчлыкълар бережек. Аллагьу Таала оьзюню рагьмусундан магьрюм къоймажакъ, къардашларым. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورحمتي وسعت كل شيء. Аллагьу Таала айта: «Мени рагьматым бары да затдан уллу», — дей. Гьали къарагъыз, биз нече зат билебиз. Дюнья бар, кёклер бар, бары да затдан уллу мени рагьматым, дей Аллагьу Таала. Бары да затдан уллу болгъан рагьматдан биз умут уьзюп нечик болабыз, къардашларым? Бары да затдан уллу болгъан Аллагьны рагьмусун унутуп къалып нечик болабыз, къардашларым? Ярамай. Аллагьны рагьмусундан магьрюм болмагъа бирт де ярамай, къардашларым. Аллагьны рагьмусун унутмагъа да ярамай бирт де. Нече гюнагь этсек де, нече терс ёлгъа тюшсек де, биз англама тарыкъбыз. Бизин яратгъан Есибиз бар. Бизин гьар заман гёрюп турагъан, гьар заман эшитип турагъан, бизин гьалыбызны, бизин къыйынлыкъларыбызны бизден де бек англайгъан Есибиз бар. Оьзю рагьмулу, оьзю йымышакъ, латиф болгъан, йымышакъ болгъан бизге бакъгъанда. Шолай рагьмулу Аллагьны унутуп къалып нечик бола, къардашларым? Ярамай унутмагъа. Нечакъы хабарлар бар. Бек гюнагьчы адамлар. Бир таманлыкъ этмейин бизге. Фудайл ибну Ияд деп айтагъан адам, рагьимагьуллагь. Нечик уллу бу разбойник болгъан, адамланы караванларын урлайгъан адам болгъан, адамланы тонай болгъан, шолай уллу зулмучу адам болгъан Фудайл ибну Ияд. Шо бир Къуран аят эшитгенин таманлыкъ этген шогъар, бир Къуран аят эшитмек, динге къайтмагъа. Шо китапларда язылгъангъа гёре, шолай бек зулмучу адам болгъан о. Бир муну бек сюеген адам болгъан, бир къыз яшны бек сюе болгъан бу. И бир гезик ону уьюню къалкъысына гётерилген болгъан, ону ман сёйлемеге деп айтып, о къыз яш яшайгъан ерде башгъа адам болгъан яшайгъан, оьзю Къуран охуп тура болгъан. Шо тамгъа минген, бирев Къуран охуп турагъан адамдан эшите бу: «ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله». Аллагьны каламын эшите. Заман гелмедими да инангъанлагъа Аллагьгъа, Аллагьны ёлуна къайтмагъа, юреклери Аллагьны эсгергенден къоркъагъан болмагъа заман гелмедими да деген Къуран аятны эшитген Фудайл ибну Ияд. Шо заманда шо Къуран аят юрегине гирип, шо Къуран аятны маъналары юрегине гирип, Фудайл ибну Иядны шо айтгъан юреги булан Аллагьгъа: «Гелди заман», — деп айтып. Алимлер айта, Фудайл ибну Ияд гюнагьчы кюйде, зулмучу кюйде гётерилди шо тамгъа дей. Тюшегенден сонг шондан Аллагьны валилерини бир валиси болуп тюшдю дей, къардашларым. Биз олай нече аят эшитип турабыз, биз нече гьикматлы сёзлер эшитебиз, нече гьадислер эшитебиз Аллагьны азапларыны гьакъындан, Аллагьны рагьмуларыны гьакъындан. Ойлашып къарайыкъ, къардашларым, биз Аллагьны сёзлерине, Аллагьны каламына, пайхаммарны сёзлерине нечик тынглайбыз, къардашларым? Нечик тынглайбыз? Къулакъларыбызгъа ерли етишип, юрекге гетмей къала. Шону юрекге етишдирме къарайыкъ, къардашларым, Аллагьны рагьмусун. Гертиден де, Аллагь чы бизге бары затны берип турагъан, савлукъну берген Аллагь, гьар бизин яшавубузда барча ниъматны барын да берген Аллагь. Аллагь сюйсе, бу сагьат биз барыбыз да жан берип къоюп болабыз. Аллагь сюйсе, бу сагьат барыбыз да сакъат болуп къалып болабыз. Аллагь сюйсе, бу сагьат бар малыбыз пуч болуп къалып бола. Аллагь сюйсе, бизин нечик сюйген кюйде эсгик этип бола. Амма тек Аллагь оьзюню рагьмусу булан, сюювю булан бизин шу кюйде сакълай, къардашларым. Кюлеп, ойнап яшайбыз, сюйгенни ашайбыз, сюйген ерге барабыз. Шолай Аллагь бизин къоя яшама. Шонча азап берген Аллагьгъа арт берип, Аллагьны динини гьакъындан сёйлегенде бир сан этмей сёйлеп нечик болабыз, къардашларым? Шо зат ярамай. Шо зат ярамай. Биз англама тарыкъбыз, Аллагьны дини лап да биринчи ерде токътагъан. Лап да биринчи ерде токътагъан. Неге? Бары затны берген Аллагь чы бизге. Башгъа Къуран аятда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب ربكم على نفسه الرحمة. Аллагь, сизин Есигиз, оьзюне язгъан рагьмулу болмакъны деген. Аллагь оьзюне алгъан рагьмулу болмакъны. Аллагь рагьмулу. Аллагь оьзюне борч этип алгъанда йимик, Аллагь оьзюне биринчи ерге салгъан рагьмулу болмакъны, къардашларым. Аллагь бизге рагьмулу. Аллагь айта гьадисул къудсиде: إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Аллагь айта: «Зулму этмекни мен оьзюме гьарам этип алдым, ярамайгъан зат этип алдым оьзюме», — дей. Аллагь зулму этип, Аллагьгъа зулму деп айтагъан зат вообще болмайгъан зат. Аллагь айта: «Мен зулмуну оьзюме гьарам йимик этип алдым», — дей. وجعلته بينكم محرما. Сизин арагъызда, бусурманланы арасына, инсанланы арасына бир-биревге зулму этмекни де мен гьарам этдим, дей Аллагьу Таала айта. فلا تظالموا, бир-биригизге зулму этмегиз, дей. Ай, Аллагьны рагьмусу, Аллагь бизге гьажатлы тюгюл. Аллагь бизин Есибиз, биз Аллагьны къулларыбыз. Аллагь бизге рагьму этегенден сонг, бизге де тийишли бир-бирибизге рагьму этмеге, къардашларым. Бизге де тийишли бир-биревню зулму этмей къоймагъа, бир-биревню гьайын ойлашмагъа, гьайын этмеге. Шо бизге де тийишли зат. Гертиден, Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны оьзюню элчиси деп айтгъандан сонг, Къуранда асгьабаланы гьакъындан айтгъан: «رحماء بينهم». Бир-бирини арасына, бир-бирине бакъгъан янда рагьмулу деген. Асгьабалар бир-бирине рагьмулу болгъан. Къардашларым, бизге де тарыкъ бири-бирибизге рагьмулу болмагъа, бир-бирибизге йымышакъ болмагъа, бирев-биревню англамагъа, бирев-биревню оьктемликлерин тайдырмагъа бир-биревню алдындан. Бусурман бусурман адамгъа оьктемлигин гёрсетеген зат тюгюл. Бусурман бусурман адамгъа оьзюню ачувун гёрсетеген зат тюгюл, къардашларым. О саялы гьали геле турагъан Рамазан айны алдына бир-биревге рагьмулу болайыкъ, Аллагьны рагьмусун умут этейик. Биз юртда яшайгъанлар юртну гьайын этейик. Бир-биревге тутулгъан ачувлар болмасын, бир-бирев башын сёйлейген кюй болмасын. Рамазан айда гюнагьлагъа батып гетмейик. Рамазан ай этилинген амаллар артагъан айлар. Гюнагьлар этмейик, къардашларым, шу Рамазан айда. Аллагьу Таала насип этсин барибизге де оьзюню рагьмусун алмагъа, оьзюню айрыча хас болгъан, уллу болгъан йымышакълыкъны, рагьмат савгъатларын алмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь.